twaje gushima Imana ngo twifitanye n'ubwoko gushima Imana yakoze. Twazamura ibiganza twazimana icyubahiro. Twongere tuzamura Imana icyubahiro cyane. Haleluya! Kasabe bene data nadutira abavuze n'uyu mushiki wacu. Uyu turaturanye. Hariho inshuti yanje Pastor Semariza, karibu sana na bene data. Turabarwana shaka twese. Turabarwana shaka ubwami bw'Imana n'ubwami n'ubwoko. Umunezero mwinshi twese banshubahiro ba baka bazamura ibiganza neza hari ishimano yakoze ku buzima bwacu baka bazamura ibiganza by'Imana we tani farigari della voce baka bazamura Imana ishubahiro ukuta Yesu we baka basubira kandi we haleluya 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 Mana yo kumuranza we Mana yo minengo kama Yesu we Mana yo maranda kama Yesu Mana Ila inde solo ferika kama Yesu kama we Meka sabu ibiganza twongere mashuwa Hallelujah! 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 Nando tigira kabezi gatoya ngo tuzine miliyoni minota. Turabana mukije kwizina rya Yesu. Ukameza umutima iyo bivuze n'ukuri. No kubikora izabikora. Saka regerege saka yayo. Iyo muganye natwe n'ukuri izabishisa. Mungu ni mwaminifu kwa matendo yake yote. Bwana asifiwe. Iyi ndirimbo yaba bene data nagize icifuzo nimba atari ibanga twayirimbanaga n'umuntu ufashe umuheto kibyakunda kwa guma ruguru atambuke hano nimba atari ibanga kandi nimba ari ibanga mu aho ngaho ariko nimba atari ibanga so dushima Imana n'abantu wagiye iriya ntibyakunda kubera impamvu runaka aze dufatikanye ino ndirimbo tuyitura Imana namwe mwabaye abagabo cyane abandi bayumva musana tufatikanye twese dushima Imana aposa tuzijyane nabonye barwana bahari ahirya musi Mugwa w'Imana warimbishijwe bazatura ese niyabizera basanje kuba ni muri Yerusalemu Mugwa w'Imana warimbishijwe niho bazatura ese niyabizera kuwa imuri Yerusalemu umurwa warimbishijwe niho bazatura azaba amahoro bazakugwa neza ibazatinyika ibi cyose kuko Imana izanagura amarira yao bazaba ai bazakuka neza ibazatinyika ibi cyose kuko Imana izahanagura amarira yao bazaba ai bazakuka neza
Ametenda maajabu na misiwasikueleza. Ametenda maajabu Baba. Ametenda maajabu Baba. Ametenda maajabu Baba. Tulikwenda kati ya mchana. Basi tumkaribishe kiongozi na Mungu awabariki sana.